Tuni in ah pawlpi in ah John the Baptist i suah ni pawi hong bawlsak hi. Pawlpi in ah mi siangthote pawi nite hong bawlsaknate, amaute i sih ni biakna hangin ah thahna a thuak nite, nuntakna a bei nite pawlpi in ah pawi in ah hong bawlsak hi. Ahi zongin ah tuni in ei bawl John the Baptist i pawi ni ahih leh a suah ni, mihing in a pian ni ahi hi. Pawlpi biakpiakna kum sungah suah ni pawi thum vei kibawl a, tuate in ah John the Baptist i suah ni, Tonu Maria i suah ni le Topa Jesu i suah nite pawi in ah pawlpi in ah hong bawlsak hi. Tuni John the Baptist i suah ni pawi in ah i lungngaih dingin ah a khatna ah ama i pianna thu lungngaih dingin ah i deih hi. A nu Elizabeth ahih leh tasel ci-in ah kiciamteh numei khat hi a, tua bek tham loin ah amah in ah teek mahmah ta in ah ta nei zo dingin zong a kingaihsun nawn lo pite khat ahi hi. Ahi zongin ah vantungmi Gabriel i kammal mah bangin ah Pasian adingin a hi thei lo bangmah om lo hi, cih mah bangin ah tuni in ah John the Baptist i mihing in hong pianna in ah Pasian adingin ah a piang thei lo om lo hi cihna thu hong phawksak hi. Tua mah bangin eite zong i nuntaknate sungah i lamet beina ahi zongin, guallelhna ahi zongin, dahna kahna ahi zongin, thanemnate i tuahkhak tak ciangin lametna hong pia kik ding, lungnopna khamuanna hong pia kik ding Topa om hi. Pasian adingin ah a hi thei lo bangmah om lo hi, cih upna i neih ding tuni John the Baptist i pianna in ah eite hong phawksak hi. A nihna ah John the Baptist i min vawhna thu lungngai ni. A min pen John ci-in ah a pa in ah na phuak hi. Hih bang a phuahna in ah amaute i ngeina a zuih lohna Lai Siangtho in ah hong gen hi. Lai Siangtho sung i sim tak ciangin a min a pa Zachariah tamsak ding a kisa uh hi. Tua khit tak ciangin ah hih min a nei na tanaute lakah khat beek om ngei lo hi. A pa Zachariah in ah John cih min a piak tak ciangin amaute i ngeinate, amaute i a zuih den uh ngeinate a zuih nawn loh lam i tel hi. Hih thu i ngaihsut tak ciangin Pasian i hong piak thute i zuih leh, Pasian tate i hih leh, eite in ah hih leitung nuntakna ah i zuih ngeinate, i nuntakna luite, i leitung lungsimte i paihkhiat ding kisam hi, ci hong phawksak hi. Misiangtho Paul in a gen mah bangin eite in ah Pasian tate i hih manin ah vantung nate ngaihsunin nei ni a cih mah bangin ah eite vantung nate i ngaihsut ding kisam hi. Pasian deihnate i zuih ding kisam hi. Leitung nate eite in ah i nusiat ding kisam hi. Leitung ngaihsutnate sangin ah Pasian ngaihsutna, vantung ngaihsutnate, vantung nate ngaihsutin i neih ding kisam hi. Thupi hi, ci i phawk ding kisam hi. I phawk ding deih hang. A thumna ah John the Baptist i mihing suahna hong lahna, John the Baptist mihing in hong pianna in ah Messiah lampi a sialkhol ding ahi hi. Tua mah bangin eite khat ciat khat ciat zong i nuntaknate, nuntakna i neihnate in ah, mihing in i piannate in ah, Pasian in ah eite i zuih ding, i sep ding sehsa hong neihsak ahi hi. Mihing khat ciat khat ciat in ah man a manpha vive i hi hi. Pasian in ah sep dingin ah hong deih khat ciat a omsa ahi hi. John Baptist in ah Topa Jesu adingin ah lamsial in, Topa Jesu pen mite na lakin, Topa Jesu kiangah mite na puakin om mah bangin ah eite zong i nuntaknate sungah Pasian hong piak i nuntakna tawh mite Topa Jesu tawh a kinai semsemte, Topa Jesu tawh mite a kinaisak semsemte, thuman thutak a lakkhiate i hih ding John the Baptist i nuntakna in ah eite hong phawksak hi. Amah i genna ah kei pen ka kiam semsem ding a, amah Topa Jesu ahih leh a khang semsem ding hi a cih mah bangin ah eite i nuntakna ah Pasian minthangsak ni, Pasian vangliansak ni, Pasian kilangsak ni. John the Baptist in ah amah i nuntaknate sungah Topa Jesu a kilatsak mah bangin eite zong Topa Jesu kilangsakin, Topa Jesu minthangsakin, eite i nuntakna tawh mite in ah Topa eite tungtawnin ah a mute ahih theih nadingin ah hanciam ni.